KE neno na nyero kabanko bari gani asenjera beneke maseli tukolera somo motivation Tuesday togotara sobwa mu ikachinsa chirikia ndacha maragoba nchego kondo kanga bright na buna na kuliletere kura buli tukole gorongo batwali ngino makanika igase o manyika indena Esther Okenye oyole omo teneli bekyombe kya nakada sorogongoro rwa Nyanza regional coordinator ose regional manager bekyombe kya nakada kyombe kya nakada na kyombe kunyara ko bagikurigiria mangana yebinyugwa byogotindya nabo semye bantu na mangana ngabuna yukunyara ko bagotumanya sobwa galinga nakada nkyombe kieke na anali ali kunyara ko bakego kora dawise karibu sana ndo seria soro mugusime na isiko ya gusi karo tukutara sobwa mu kachisa chirikianda ekerontete kunyara litangani tonyoro gusaba tuwali kari mungura nyara ko bakagutara mo naitwe ando seria sotora sotugase miremo itonomokia tonyara ko batoko taramo nere na gwetania bu baada ya masabo ye mase mungu ali bakunyara ko bakoko ngariganiria omogeni kaigase studio elieta sotegerete korwa omotevinga karibu sana lero tukukondera mangana parenting na mangana yobe nyugo byogutinde especially ya sabana ngakyo bulindi bwa bana obwento kunyara ko bokoba na kimobwento kutora chinkwana asa mangana alingete ebinyugwa turanyoro ko sabalitangani Vuna radio hello Bwakire bia yata penya sao mutunge tegoronense yamo na inde yamo na sukulindi bwa obu yata penya sai ayo mwege nwa waturendire kurubu tukugwaru butambi tapenya sai ile nande bituke byara ro kwenyora kure moya tapenya sai royo minto le bichogo gore ngase studio tapenya sai wanyade ko bato ko banere tapenya sai ukatiza chiria nyare ko mo soka kura studio omoire buyata tapenya sai nyare wikenka ya elio motoya atumu yari yo yo minto pra praise so ega te studio wono iga atumu ya ekerago chikobo tumanurira mangana maya manyete no kwaringe tabia sai rango nyar kuba konya kwitira subye bwao bana bali ni tata nya sai tu abatira soko kwao na bako genda bono wakinga ngakie tabia sai tu abatira soko kwao bana bali to bali yo para matemta nya sai to abikira soko kwao umia nibasukana eti para tabia sai tu nyeke mira seri tra yesu tato umia ligere na bali kingira wao tato motori tu abatira sole yo te tigere ko bono ya tabia sai weke kero yo to play kia kodire kerago kora tabia sai nya ko ba munae vetira sole vetira so ya bwao no mano Yesu Kristo yo motori tu asabiri na kwegena amina amen amina asante sana boke benkorokoro walichisema chenya ncho regional manager be kiombe kiana kada sorogongo rwa Nyanza kirito kukwanda mangana yobolindi bwa bana especially abasaye na mangana iga yebinyugwa byogotinde lieta sotegerete korwa onyara ko bagonte biri mugani ga studio na onyakende ngero tegete kunyara ko bago kumanya lyoka okebeke ya mase Vuna radio ela Bwakire bia boko baya sokonya mira tanti tanje na ngata garata iga buya otanga ta mwana bumo ti una kira se muria iga sirikia tareta ire gara iwe gara bana batotevi okay sawa asante sana leta sote keto kuronte bali murainga karibu sana ase chistudio chetu cha Radio Vuna 102.0 FM ekera auto kwandre goro yobolindi bwa bana Vuna radio ela Alright, asante sana kuruchese mecho cha biombe na retire rounda soko ngarigario mugeni gaiga Vuna radio hello oboke bwa soira mugeni karibu kabisa de koro to igo totegerete kabisa sasa muramba ngani ke kawi ke matotegerere okay sasa de koro to bia mono ayo boke sawa asante sana boke bengoro kuruchese mecho cha Bethlehem soko ngarigario mugeni Vuna radio hello okay Radio Vuna hello omonjire Julius Mbach
Abasaye ukutumeka bali. Okay, sawa. Vuna radio hello. Eh. Mbuyande tata. Eh. Okay. All right. Sawa. Vuna radio hello. Wakire. Eh. Okay. Okay. Sawa. Vuna radio ela. Ehe. Yes, Pacifica. Asante sana Pacifica kwenye Masivi Vuna radio. Hello. Oh. Morning to you, Joshua. Nyatieka wa banango ziba bale binte bibiroro. Kama kawaida abange kwanza saidi. Okay. Wana basema na uzani toro zemba tike. All right. Sawa. Vuna radio ela. Radio Vuna. Ehe. Oh. Yes, Mochumbe. Aye Mochumbe. Yes. Abana n'abasaye mbatiga mariyo yuko tinde matabo. Iko bako sindana. Iko bako amerani n'abantu abanene. Okay. Sawa. Asante sana inaro mugeni yo yaraiga gase studio kunyara kubaga konya kuonera singe injo y'ibirombo kuri simiyo mwari ya sebona. Vuna radio hello. Yes Dan. All right, asante sana Century apeleki mabasi bono. Madam Esther karibu sana seche studio chetu cha Radio Vuna 102.0 FM. Okay. Timetinga ngaki kwa bokire. Bia tubogete. Yes. Bia monaso kongari gani goche studio. Na igura bantu bange mbategererete. Yes. Na inchina bokire goikaga. Inde to semani. Yes. Torore guse tunyare gokonya kwirende ekegori kekere kia buirune na mariogo yo gotindi. All right. Se faida yo mo tegerele bwe manyekani yanga ayeningo kerbo yo gutumanyi gori yikyombe ka sokoro egoro na kada. Okay, asamarie ta nkoroko esta manyangi o Kenya. Igondo mobso na kada. Internet Nyanza region yere ibwate 6 counties. Mwanzire Migori, Toche Homa Bay, Toche Kisii, Nyamira, Siaya na Kisumu. All right. Abonsi na inchengenete. Anane nakada yebwate jirijoni Kianda. Nyanza yere ayema yabo. Jirijoni jinde Coast. Yebwate ofisi na Mombasa. Eastern Yebwate ofisi Embu. Northeastern Yebwate ofisi Garissa. South Rift Yebwate ofisi Nakuru. North Rift Yebwate ofisi Eldoret. Central Yebwate ofisi Nyeri na Yebwate Kolengine chichi na Nairobi region. Okay. All right. Yeah, ichnechi region usagi ya nakada. Na asu mutara agenda nyoroko konya. All right. Kwa bangu. Lakini komenta nayo nakada igere urusagi bwa serikali. Igere under Ministry of Interior and National Government Coordination. All right. Igo tua anane gasi anakada no gosemi na kubwatira na n'abantu bandi gusibye bindi
bire bya serikali gose bitari bya serikali inde tosomi obobe bwa marwa na ebirewa ebito binde by'obutindi. Okay. Anene eto koimisa nga mbuya gotanga kobwa wansa na kito kobekera umusingi ase chinyomba. Yes. Na chinyomba igo etoregete abaibori. Okay. Na kia nene tuachiraga iga inde tuanse kugamba igoro yoboreri noboreri obuya ngamboreri buri ng'aki. Yes. Burakore omwana abe nabwate omwerekeo nabwate omusimamo orabe ng'a ere na nyore ebinyiwa abandi bakonywa nabagoteba ng'a yaya tintageti binto ebi. Alright. Alright. Akada nandi ngokorere research. Yes. Gose chisabei na chisabei tuakorire especially tuakorire 2016. Yes. Secondary schools na inde tugakora 2018 se primary schools ebinto ya orogeti na bibiagerete tugateba ng'a yaya tiga tuansire ngo nyumba tuansire gosenia baibuli gose ntonyore okonya kwa bana baitu. Alright. So karibu sana lere kero to kwandra iga ingane gwate abaigoro ya oboreri na mangana iga yo ebinyugwa byogutinde ngigora to kwandra ngwane yo asemambia bono. Boniga ntoroche nakwenda turi chirusa abana kubunga bari skuru abandi babungire abandi magendete kubunge wiki n'abandi mbabunge tarehe 18 Disemba ose tarehe 19 ekere bakurira amateo. Yes. Bachenka bono aba babungire boniga bawucha kubunga bawucha koberanka metinyi ibere igo bono nebwenete kuborani n'abaiburi abana baito babuchanka metinyi ibere utambe tuangoteba nebike moyo kababuchanka tuka complain ibere ya transport koenda na koirane school bono kwa barete nko bare metinyi ibere. Yes. Ngakiucha komenya n'abana babo nka ngakio meroberi kio kubwate okomenya n'abana nka naye wakwende gasi na liura nyore nga bana mbachitiki mbachiti ko banesa abwita bwenerete. Yes. Gobono na kito tutai tosoma ni bono mapema unatowansa erusei. Okay. Alright, nigintu kingenja singenjo ingaki erusa abana babwate chinkaki baroto baragayete no musunga goteba an idle mind is the devil's workshop. Monto karagayete tabwate gento ke mobetirete anyara kubaka gukora nabakonyora nga bosoira se chisabu chimbe na rero kwanyora nga soira nona samaryoga yogotinda tukunyara kubato ogokwanira ebya sogo chakato esta timaiti to kwandire ngobone igoro yoborendi obareri bwa abana mweto moibori na barakuminga bwa matekimbwate na mono omwana oyo waswase ebinyugo byogotindia chebore gasiane ngakane school fees mwana ngoragera ari nabegete chianga ngina inde nkorwera ngakyoboreri bwane boreirere onyoro omwana itosoire ositari goswasa mangana iga ebinyugo byogotindia aso moibori oborendi obonene tari ubugwa kane school fees gose ubwo kwendagera orendi obonene ngakimuywana ine no mwana umwana ngakia kwigene tangani ngaki nga ekera nyorera amatemu andonsi umuntu mutangani aratebi naye. Yes. Igo bono tuachirira bono ocha oboreri oboreri bwa baibuli mburawo oboreri obo utonyorete nga tusabu structure buya autokonyora oboreri buranga gatana. Okay. Ubutangani kabisa mbuli omwibuli alde umutindi obegeta machi kwara umutindi umwana atari kubuga ekero umwana atari kubuga igo ara amanyete ngugambire lakini kwibuli arenga kera kenganire ngaki abana
abo bago behave Yes. ekiere bona abasiarirete obwoba obwibuli obo mboli bomanyete ng'a ere na richiko riaye goikari Riri kubwatigwa. na riri kobwatiwa Omwana atabwati bosi bori bokurubirengereri biaye. mwana tari korengereria Yes. omwibuli orengereire kire Alright. egento omwibuli orengereire oboreri obo noboro obuyase okobwatia amachiko lakini mbubwate madhara yake kiero omwana nabonete we express himself will say herself ata expressed those feelings yase omwibuli omonto gochaka mobosi bore asinine I express himself or herself oibona nero omusani nando bobo omonto bwing'encho kabisa bono osakanyora omonto oyo noria otabwati chimbu chingiya abo bono bwasiriri omwana oyo ekiegera etomoeti freedom yogokwana oyo nyore omonto orakwane komotegerera ari naende komotebi ng'a torakore eke mbuya nero omwana oru amawaida aya ng'a nakorire eke lakini bono aye omwibuli toete that chance na bono iga buna tore engaki ya CBC engaki eyi muna ntoroche ng'a abaibuli nkobwaterana bari n'abana omwibuli oyo kare authoritarian nao omwana easy time yogokora homework bunaire bakonchorerania mawaso akomotebi omochingo yonki wansa naende komoita ng'a igo chwesa ndwete bosa ekiegerere na obedience yatagete bono omwana buna oyo ekero akinire ari rahisi sana omonto rwebirengereri gosoasa amarwa gosasa ebirego binde igo bono authoritarian parentship abaibuli bari bakogendia enkago obuga military ekambi y'abanajeshi okorora omwibuli gagosoa korwa egeita omwana orige edirisha tanyoru nyora gose igo bono obo nabo twenete tworokia abana baitu obwanchani nobwanchani tari obotindi obwa excess nobwenete koigwa mawaida twanyore ng'a abana abange mbare very innovative lakini under authoritarian parentship innovation ite igo gosieka ebirengereri biaye chi-initiatives chiaye gwachisieka gegera bono tabwati bagari oko express ekiegera nakora kende yonsi ndakebekie ekigasore oino omwibuli motang'ani twarigereire okoro ng'a authoritarian parent omwibuli nare nere mbwate obotindi bwaye lakini ere gabwate strictness yogokona strictness eyio neria amanyete ng'a obekire richiko na abana mbamanyete ng'a nkiri ichiko eri ribere to nao nkotegerera ara abana ekibagokwana obasemia oteba ng'a kembuya gwateba lakini kwarengereirie atari kobeka omwana orora ng'a ere embosare eri tabwati kende omwibuli oyo igare omwibuli obomo ogwanchereki omwana agokwana omwalao express himself lakini with limits omwana nabakogenda onye na ekanisa agenda oborwani omotebi nkotagete nka chinsa irenga nomaete chinsa togwenete koberanga omwana asa konyorwa mwibuli oyo komotegerera are ama komobori nkikwanyorerwa arore gose there is a valid reason onye teri valid then nabwate punishment yakomo nomwana na understand it ng'a nsagwetanire ichikeri we can be punished so there are clear rules na enforcement nero
taringa abatigete igo lakini naro authoritative nabegete boundaries nabegete ikoriko bwatigo nabana mba understand it nga lichike lindiro nande ukoli bwati toli na ekitokoli bwateli niga na iga obuya bwaye ntomanyete nobube bwaye ntomanyete okay igo bono moibuli yo gae tugwan abana baye okosibole lakini with limits and guided so okay. So aso moibuli bunoyo your guess is as good as mine abana baye they are social mbamanyete gwikanira na ingokore geneke obobe bwaye ne bro so nalio to advocate for okay no manyete nga eke nekebe ekenekia abana bawo kwa bamekri ba understanding ekenekia ekenekebe ole no mwibuli ole bwato busipole sore okwanira omwana oye kende gionsi talinga agotebanga ekyo kendo chiobori mwalimu omwana oye nabaracha amatebinga dad nimbwate bono natwarire omosani talinga akomubikiria akora mubori musaniki omusani musani uyu ngayale yes morete ngo tumumanye abaibuli baye ngakibali nkango tubamanye nkange namba y'umubuli igo bono namunyete nga uyu gagenda omusani uyu n'umubuli oyo namumanyire ibono it is an authoritative parent okay bono akonsana umwana uyu goteri ikiegera ise gusengina amweto bulendi bubwato busibole lakini busibole bubwate limits onye gokwenda so and so nimanyete nga ngaikwagenda nande nabonko bwati nesimi gose nyore mbwati nesimi manyanga maene pi nsobo musani uyu kwagenda gose noyo ndi nando yo tutakamanyite igo bono that is an authoritative parent igokoranga obwamatigete mboro bono moibuli aroseti no mwana oyo neba noni sikali ise konyora omonto okomotebia egente ekegeni atamanyeti konyora omwana ono asibogete nebagocha borio moibuli